أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول من كل سوء ومعمول، وإلى حضرة سيدنا حبيبنا الرسول صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام والصحابة الكرام والتابعين والعلماء والأولياء الصالحين، خصوصا أرواح مولانا شيخ محمد أرشد بن عبد الله سلام، الشيخ من كشف الأنوار بن حاج إسماعيل، ومشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات، إن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى ذرياتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. على هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Awal kitab 20. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Tuhan seru sekalian alam, dengan puji-pujian yang melengkapi akan segala nikmatnya, lagi menarik akan kelebihan pemberiannya. Di sini satu pelajaran kepada kita umat Islam, supaya kita selalu mengingat akan kebaikan Allah kepada kita, untuk kita memuji kepadanya dan bersyukur kepadanya. Apabila kita mengingatkan kebaikan Allah dan kita memuji dan bersyukur kepada Allah, pasti segala nikmat-nikmat Allah yang kecil dan yang besar semuanya akan diserahkan Allah kepada kita. Tidak ada satu pun nikmat daripada Allah yang disimpannya. Semuanya lengkap diserahkannya kepada hamba yang sudah Islam dan beriman serta pintar untuk berterima kasih kepada Allah. Atau secara ringkas, apabila orang selalu rancak membaca Alhamdulillah, orang itu akan dilengkapi segala nikmat, dan nikmat yang balum ada akan diadakan Tuhan kepadanya. Yang sudah ada ditetapkan, yang belum ada diserahkan. Luar biasa. Hanya satu kewajiban yang dilaksanakan, yaitu bersyukur kepada Allah. Sebaliknya, apabila manusia lupa akan kebaikan Allah terhadap dirinya dan tidak akan mensyukuri akan nikmat Allah, maka nikmat yang ada itu diambil semuanya oleh Allah. Dan yang belum ada dijauhkan sejauh-jauhnya oleh Allah. Negara yang isinya mendapat nikmat kemerdekaan. Setiap kemerdekaan namanya merdeka, segala-galanya nyaman. Tidak ada orang yang merdeka tidak nyaman, tidak ada. Bagi negara yang mensyukuri akan nikmat kemerdekaan, maka yang asalnya Indonesia, maka ditambah lagi kekuasaannya mencapai kepada negara lain. Artinya, bisi kawan daripada negara lain. Misalnya, negara apa barangnya. Jadi asalnya sendirian Indonesia, sekarang udah bisi kawan. Karena ditambah Tuhan nikmatnya. Dan apapun kenyamanan yang sudah di dalam negara ini kada dicabut Tuhan. Bahkan negara yang lain kenyamanannya diunjuk Tuhan ke Indonesia. Itulah apabila Indonesia bersyukur kepada Allah atas nikmat kemerdekaan. Sebaliknya, apabila Indonesia tidak ingat akan nikmat Allah, tidak bersyukur akan nikmat Allah, negaranya sendiri sudah kacung, kacung, kacir, kacung, kacir, kacir, kacung. Dan negara lain akan menyasar kaya kita. Maksudnya akan menyengsarakan kita. Kita sudah sangsara, orang lain menambah sangsara lagi. Hanya satu kesalahan, tidak bisa bersyukur kepada Allah. Kalau sudah negara kita seperti itu, maka yang penting adalah diri kita dan rumah tangga kita. Jangan sampai rumah tangga kita yang orangnya lima orang atau empat orang itu terjadi sebagaimana negara. Jadi kita ambil yang kecil udah, walau negara udah keadaannya begini, rumah tangga kita jangan seperti itu. Rumah tangga kita jadikan rumah tangga yang pandai bersyukur kepada Allah, supaya kita tetap nikmat dalam rumah tangga itu. Bahkan yang di sebelah nikmatnya meluncur ke rumah kita. Jadi kita senang dan bertambah senang karena semuanya milik Allah. Allah mau menetapkan, Allah mau mengambil yang lain diserahkan kepada kita. Mau apa? La mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Ya, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membimbing akan kita dengan berkat Nabi kita yang paling dicintainya Rasulullah sallam ke jalan syukur akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita membawa dulu rumah tangga kita supaya menjadi orang nang syukur. Kemudian kalau bisa kita membawa jiran kita supaya syukur. Kalau bisa lagi kita membawa kampung kita supaya jadi kampung yang bersyukur. Seterusnya sampai kepada daerah, sampai kepada provinsi, sampai kepada negara kalau bisa. Tapi mula-mulanya harus tahu dari mana. Dari mana? Dari diri sendiri dulu. Udah diri kita pandai bersyukur, barulah kewajiban kita, istri kita, baru anak kita. Selesai. Diri kita, istri kita, anak kita, selesai. Kalau sudah ini menjadi orang yang pandai terima kasih, nikmat di rumah kita itu yang ada tetap, malah ditambah lagi nang balum ada diunjuk Tuhan lawan kita. Terlihat dengan jelas. Kalau orang syukur kepada Allah, bisi ayam empat. Nang empat ini tetap. Sekali nang di higa rumah membariakan ayamnya lawan kita dua. Dengan alasan krisis ekonomi kada kawa maumpani. Jadi ngarannya kita menjadi pengasuh ayam. Bukan pengasuh manusia, kan biasa kalau manusia itu bisi anak kada kawa maharagu diserahkan kepada ibu asuh. Ada ini ayam asuh. Kada kawa lagi ulun maharagu ayam jar. Kada kawa maumpani. Ulun serahkan lawan pian haja. Nah, napa lagi? Napa lagi? Ujar nang lain pulang, ulun kada kawa lagi jar maurus umpan. Ulun sibuk, jadi umpan-umpan nang ada di rumah ulun, ulun bariakan lawan pian. Nah, kada batukar umpannya, ayam dibari urang, umpannya dibari urang, napa lagi? Dan seterusnya, seterusnya. Mun handak bapander kita jadi urang ahli muntung kena. Kita ini mahajatakan ahli pakai, maksudnya ahli maamalkan. Jangan hanya ahli omong. Makan kada perlu kita pander, nang penting suap. Suap di sini ditaguk. Bukan suap nang artinya nang cagar menyebabakan negara anu terlena ujar. Terlena tu nyanyian lah. Umpat badundang pang. Ayu ha. Napa pilihan lagunya? Terlena. Kita ulai, ujar Ayu ha. Terlena, oh aku terlena. Negara nang sudah hampir tasanda segala-galanya ini diakibatkan tidak bersyukur atas segala nikmat Allah, di antaranya kemerdekaan. Yang dahulu negara-negara lain takut kepada kita, sekarang negara lain itu menguasai kita. Dengan teknologinya, dengan ilmunya, dengan kepintarannya, dengan hartanya. Kita menjadi negara nang susah umpamanya, maka nang sugih mautangi. Nang sudah kada kawa bayar utang, masih haja mau diutangi. Itu ngarannya kalimpatan pintar. Hidup nang penting, hai umat Rasulullah, makan cukup sederhana, utang sama sekali tidak ada. Itu luar biasa. Kalau udah makan cukup sederhana, utang tidak ada, itu nikmat paling besar. Di zaman Rasulullah SAW masih ada sahabat meninggal dunia, dikabarkan kepada Rasulullah, di dalam masjid ada sudah mayat. Rasulullah SAW bersabda, "Tanya dulu mayat itu, ada utang nggak?" Dijawab oleh keluarganya, "Ada utang." Kata Rasulullah, "Silahkan yang lain menyembahyangkan. Saya tidak ikut menyembahyangkan." Rasulullah tidak mendoakan kepada orang-orang yang mati mengandung utang. Luar biasa. Sedangkan utang 1.000 bayar 1.000 boleh. Dalamkan itu ruginya, Rasulullah tidak mendoakan kepada orang itu. Karena setiap orang yang terhutang, pasti dia akan memberatkan kepada orang lain. Pertama yang diberatinya, yang menghutangi. Kiamat nang menghutangi, bapikir nak nagih. Kan mambaratakan ka urang ngarannya. Ya kada? Nah, lamun patut pulang, bapintaan ka situ kemari, duit handak bayar utang. Nang bautang abah, nang mambayarinya anak cucu. Dimapa? Napa anak cucu sudah merasa nang kaini, abah bisa bautang aja, nang mambayari unda, unda bajual waluh di Korteng gasan bayar utang, bayar utang sidin, utangnya pulang kada cagar unda, gasan masuk kontong sidin. Napa ada anak buah pada sarantak tangah malam badoa, "Ya Allah, abah ulun matiakan jadi hantu." Siapa-siapa abah nang manzalim anaknya, maka si anak doanya langsung diterima Allah. Sabab si anak kena zalim, abahnya nang manzalim. Rasulullah bersabda, "Da'watul mazlum mustajabatun walau kanat min kafirin." Bermula orang yang dizalim seperti anak tadi, dizalim abahnya, apabila anak berdoa kepada Allah minta balasakan, maka langsung dibalas Allah, walaupun anaknya itu kafir. Jangan berani-berani menzalim orang. Jangan berani-berani membunguli orang, menipu orang. Jangan wani-wani menyalahi janji lawan orang. Janji handak menulung, membantu orang. Sekalinya kada terlihat membantu menulung. Malah orang nang asal-asal menulung inya dihinyiknya. Dolim babanaran. Bajanji pulang, bajanji pulang dengan nama Aluh. Saya akan melaksanakan tugas saya selaku anu dengan tulus ikhlas karena Allah Ta'ala, tidak menerima sogok, tapal, suap dan sebagainya lamun sedikit. Sakalinya, ya Allah, ya Allah, kada panyupan, kada pamalu lagi. Samut gin tahu nang inya itu napa korupsi. Samut ja tatahu. Apalagi manusia. Kada ada supan, kada ada malu, kada ada takutan lawan Allah Ta'ala. Lamun Allah Ta'ala kada ditakutani, siapa lagi nang ditakutani? Jadi yang penting lawan kita adalah rumah tangga. Aku diwasiati guruku, "Hei Zaini, kalau kawa robah keadaan negara nyawa menjadi ahli sunnah wal jamaah. Kalau nyawa kada sanggup, maka provinsi nyawa aja, Kalimantan Selatan. Kalau kada kawa jua provinsi Kalimantan Selatan dijadikan ahli sunnah wal jamaah, maka adalah daerah nyawa Martapura. Kalau kada kawa jua, maka kampung nyawa. Lamun kampung kada kawa jua, banyak nang kada katuju lawan sorang jua, maka jiran nyawa. Jiran kada jua, kulawarga nyawa. Kulawarga kada jua, sarumahan nyawa. Sarumahan kada mau jua, nyawa sorongan barang, itu terakhir." Mata supaya ahlus sunnah wal jamaah, kuping supaya ahlus sunnah wal jamaah, lidah ahlus sunnah wal jamaah. Macam apa lidah ahlus sunnah wal jamaah? Lawan baca Fatihahnya mustaqim. Kada ahlus sunnah wal jamaah lidahnya. Macam apa kita seorang pendatang? Misalnya ulun ka hulu sungai, Sakali sampai di Hulu Sungai ulun jadi imam di masjid sana. Padahal ulun urang Martapura. Macam apa ahlus sunnahnya? Ahlus sunnah itu jangan sampai urang pendatang jadi kepala di kampung urang. Istilah sekarang itu nang jadi pemimpin itu putra daerah. Jangan putri tikus. Ada nang hebat lagi, pelit tikus. Pelit tikus, bukan politikus. Pelit tikus. Mana sudah tikus, pelit pulang. Putra daerah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan Al-Quran di dalam surah Taubah, kalau kada khilaf bunyinya. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين، ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Hendaklah setiap golongan mengirim sebahagian daripada mereka itu ke luar negeri untuk menuntut ilmu. Hikmatnya sudah dapat ilmu, kembali kepada negeri aslinya. Balik ke kampungnya, pulang kampung. Untuk apa? Untuk menyampaikan ilmu nang dikaji di luar negeri tadi kepada orang kampungnya, supaya orang kampung kembali kepada jalan kebenaran. Paham? Rasulullah menjelaskan, "Ya ahlal Yaman, yamanakum." Hai orang ahli Yaman, kembalilah ke Yaman. Itu. Jadi orang-orang nang asing dikembalikan kepada asal mulanya. Walaupun di Madinah itu inya nuntut ilmu, udah alim disuruh bulik ke masing-masing negaranya untuk menyebarkan agama. Paham? Nah, kesimpulan dari ayat dan hadis ini, hendaklah kita nang pendatang jadi makmum. Jangan si pendatang nang menjadi imam. Kalau si pendatang menjadi imam, itu ada di dalam ayat Quran. إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. Setiap orang-orang yang sifatnya seperti raja atau takabur, tatkala mereka itu datang ke satu kampung yang lain dari kampungnya, maksudnya lain dari daerahnya, tatkala orang daerah lain masuk ke daerah yang lain, apa kerjanya orang-orang pendatang yang sombong? أفسدوها. Dia merusak keadaan-keadaan yang di daerah itu, dirubahnya. Merubah keadaan yang di daerah orang berarti menghina lawan orang-orang yang di daerah itu. Berarti merasa inya itu sanggup memperbaiki, berarti memadahakan daerah itu kurang baik. Paham kan? Apalagi baucap, "Kena Martapura handak unda rusak, handak unda hancur." Ya Allah, seorang orang mana? Allah Ta'ala saksinya, malaikat menulis. Sombong babanar. Seorang orang mana, datang di mana? Ini banyak yang sudah terlanggar masalah ini. Banyak terlanggar yang kayak ini. Almarhum Habib Ahmad bin Muhammad, bangsanya itu nang di Semarang itu. Habib Ahmad bin Muhammad, kada ingat halnya. Segaf. Habib Ahmad bin Muhammad As-Segaf, Semarang. Beliau pada kutika dahulu itu manakuni lawan aku. Ujar sidin, "Nyawa mambaca kitab napa?" Ujarku, "Irsyadul Ibad." Waktu itu. Ujar sidin, "Bagus. Kena unda malajari nyawa Irsyadul Qulub." Ujar sidin. Satahun aku bulik di sini, apa-apa nang aku gawi satahunan, kemudian kembali lagi ke sana, tadapat sidin, dibaca sidin, sonder ada laporan aku sedikit pun. Semua tingkah lakuku satahunan itu dibaca sidin. Habib Ahmad bin Muhammad. Kemudian sidin duduk serongonan di Teres, di Jakarta, di rumah Haji Abdul Qadir, urang kita Martapura jua. Imbah itu lalu sidin bakiau aku. Aku duduk di parak jamban serongonan maungut. Zen, jar sidin. Inya Arab tu kada Zaini menyambat aku, di mana aja mesti Zen. Untung jua Zen lah, jakanya Jin, jar sidin. Haro bakawal hantu. Jin dan Jun. Labbaik, jar kau. Kemari. Datang ai. Badatang situ. Alam Nasyrah sudah turun nggak? Jar sidin. Udah, Bah. Kenapa kamu suka ngelamun? Kalau udah turun Alam Nasyrah, nggak usah ngelamun lagi, percuma. Diam ya. Zen, semen mana? Cari ya, julak. Ada dalam kamar. Kada guring lagi julak, rewet, rewet batis sidin. Nah, ada, Bib. Panggil. Ya, lak. Apa nama? Tu Habib Ahmad bakiau-kiau, keluar julak. Bakaluar. Semen. Bediam julak. Saksikan Zaini ini anak saya dunia dan akhirat, wa ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. Baca Fatihah. Habis itu, Badruddin mana? Cari pulang. Guring. Guring, Bib, tidur, Bib, tidur. Rugut, rugut, rugut. Bangunin. Bahasa urang sana bangunin. Nah, mun kita sini lah, nenin. Dibangunakan Guru Badruddin bangun. Apa habar Zaini? Tu Habib Ahmad mangiau pian. Bangun ai guribat, ngaran urang lamak, lambat bangunnya dikit. Datang ke situ, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Badruddin, Zaini, kamu dan Semen jadi saksinya. Zaini bin Abdul Ghani anak saya dunia dan akhirat. Wa ila hadratin Nabi, Al-Fatihah." Baca pulang, udah. Ayo masing-masing gitu. Masing-masing pulang udah. Ayo, aku ni bulik ke kamarku jua, julak ke kamar julak jua, Haji Guribat ke kamar Guribat jua, habis ya. Limbah itu, ini Kemis malamnya Jumat, siap sudah. Aku ni basiap sudah, dalail sudah siap. Malam Jumahat, burdah malam Jumahat. Sakalinya limbahnya parak azan magrib. Madi, sidin lawan anak Haji Kadir ngarannya Ahmadi. Datang Madi, siapkan mobil, isii minyaknya, jar sidin. Bahari minyak murah aja. Wahini berapa kah, kada tahu. Jadi ujar urang wayah ini, wali kadada lagi di Indonesia. Jakanya wali ada di Indonesia, minyak kada larang, listrik kada larang, telepon kada larang. Emangnya wali Allah Ta'ala bajual minyak? Kenapa dilibatakan? Sidin aja gin kumpang kampis masih membayari listrik. Urang kasing carian, nang bacari-bacari gin hamuk. Ayu ja kita bisi Allah Ta'ala. Lamun kita marasa dizalim urang, kita lapor lawan Allah Ta'ala aja. Saya umumkan kepada semua orang-orang yang di provinsi saya Kalimantan Selatan, stop, jangan ada yang bikin demo lagi. Kita hendaknya berdoa kepada Allah aja. Apa keadaan kita, lapor kepada Allah. Jangan kita merusak keadaan sesama manusia. Manusia la haula wala quwwata. Manulung kada kawa, manyakiti kada kawa. Kita harus bukah kepada nang mandatangakan sesuatu dan bisa menggantikan sesuatu. Hentikan demo-demo di Kalimantan Selatan. Tarapkan dan apa, tingkatkan doa kita kepada Allah setiap tengah malam. Apa aja? Ya Allah, ulun kada kawa nukar minyak. Lapor lawan pian, murahakan harganya, habis. Ini kada. Nang disalahakan Sume'el. Sume'el nang kawalnya Su Ajrail kemarin. Kan Sume'el bajual minyak dulu aja. Inya lawan kita sama aja, hamba Allah jua, kada badaya upaya jua, baik kita langsung kepada Allah. Matinya satiap apa nang terjadi, kita yakin dari Allah, dan perubahannya kita yakin pun dari Allah jua. Jadi jangan maurus nang di bawah, kita urus nang di atas. Pahamlah? Nya urang kawin tu mulai di atas jua mainnya dulu. Ya kalu dah, di atas dulu. Nah, hanyar mancari canang. Ya ka radio kah? Ya ka radio kan dua kalu anunya tu. Setelan nih. Nah. Mulai di atas dulu, hanyar baturun ke bawah, Guru Usup pura-pura kada tahu. Ngalih mana kura-kura dalam perahu ini ngalih. Sudahkah aku sampaikan? Sebenarnya apabila ijtima aku tadi bujur, aku kada mayakini jua. Kalau ijtima aku tadi bujur dengan datuku Kalampayan, maka itulah di antaranya pesan beliau. Harus Kalimantan Selatan jangan umpat-umpatan urang barat demo. Ingatlah semua apa pekerjaan dari Allah dan merubahnya pun adalah Allah. Maka kembalilah kepada Allah semuanya. Nah, itu. Kalau ijtima aku tadi bujur, berarti kada salah. Sebab aku kada wani menyatakan bujur dan kada wani menyatakan salah. Cuma dalil Nabi ada, "Al-mar'u ma'a man ahab." Siapa nang paling dikasihinya, maka di situ inya batatap. Kalau Datu Kalampayan kasih lawan aku, maka sidin tetap di kayah aku. Kada mamisahi. Apalagi urang tuha sudah mati tu bebas, kada ada panyakit lagi. Cucunya nang bapanyakitan siang malam ini, maka niscaya cucunya ini dielangi oleh datunya. Karena nang bagus, nang sehat, maelangi nang garing. Bukan nang garing baelang kayah nang sehat. Itu ngarannya talipang. Tahu talipang? Ya, tapaling. Ajaib, urang nang kada baduit mautangi lawan nang baduit, kan talipang. Ya kan? Murid bautang lawan guru, kan tapaling. Jua sudah aman-aman aja di Kalimantan Selatan, kada ada demo, kada ada macam-macam, kada ada. Udah yakin bahwa semuanya pekerjaan sesuatu terbit dari Allah dan nang merubahnya hanya Allah, nang lain kada kawa. Itu. Setiap apa-apa nang kada kita senangi itu adalah sebagai artinya peringatan dari Allah. Peringatan dari Allah. Minyak larang, peringatan. Listrik larang, peringatan. Telepon larang, peringatan. Peringatan. Bini wani, peringatan. Mintuha kada maelangi, peringatan. Peringatan apa? Bahwa kita salah langkah. Kanapa garang mau maambil mintuha nang kaitu? Kanapa mau kawin lawan bini nang kaitu? Kan kita nang salah. Kanapa jadi menunjuk DPR lawan bupatinya lawan gubernurnya nang kaya itu? Kan kita nang salah. Kadanya urang nang salah, saurang nang salah pilih. Tapilih durian bahada. Ya kada, tapilih durian nang bukan nang hebat. Kalau durian hebat, durian Bangkok. Tapi kita tapilih durian Bangkak. Bukan Bangkok, Bangkak. Salah kita. Salah kita. Tuhan kada salah. "Wa ma ana bidzallamin lil abid." Saya tidak menzalim hamba saya, berarti hamba nang menzalim dirinya. Matinya sudah dipadahakan, teliti sebelum, teliti sebelum, sebelum membeli. Kalau handak nukar durian, diteliti dulu. Kalau pina duriannya nitu kada sing lobangan, tapi mantah. Sekalinya pak diluangi buritnya itu. Nah, lawan kapak meluangi ya kada kawa jua. Napa lamun mantah? Mantah. Dikarasi jua pulang mintu nah. Sakalinya harau malacung duriannya kana mintuha. Mintuha nang luka. Kada taliti milih durian. Apalagi nyata-nyata baluang duriannya, baluang. Nyata banar di dalamnya ada. Ya Allah biha. Nyata-nyata ada celanya, nyata-nyata ada aibnya, kenapa jadi ditukari? Nang salah saurang. Jangan menyalahkan duriannya, jangan menyalahkan nang bajualan durian. Nang bajual durian tu kasihan, menunggui inya habis lilin hidupi pulang. Han, ya kalo, kada gampangan. Johor asar kada ingat sembahyang lagi. Sapalih aja pang nang bajual durian kada sembahyang, sapalih. Ya kalau umpama 100 teh ya 90 nang kada sembahyang. Tapi nang bajual durian di situ, di muka jalanan Sekumpul, beuh, penyumbahyang terus. Maka bawirid banar. Bawirid, maka lamah tamah. Nah, Cil jar, nukar durian kah pian jar. Nah, ujar nang acil, kada, aja Cil ai jar. Aja Cil ai jar. Mudah-mudahan barkat pian mangaji payu durian ulun. Han, kada gampangan. Ujar satpam pulang, mudahan jangan habis payu duriannya. Jadi sisanya aku kena dibariakan sidin. Badoa satpam. Maaf pam lah. Nya biasa daripada dibawa bulik duriannya buruk, baik diunjuk lawan satpam. Satpamnya pulang ingat-ingat lawan tuan guru. Nang mana pina banyak ulatnya unjuk tuan guru. Nang penting lawan kita ini kebersihan kampung. Jadi kepada anak-anakku nang ditugaskan untuk membersihkan sampah menyampah, ikam handaknya menjadi waliullah Ta'ala. Waliullah Ta'ala itu senang mengerjakan segala macam nang cagar mahinaakan diri. Jangan malu-malu kita membersihkan sampah, walaupun kita sudah menuntut ilmu Ihya Ulumuddin. Maamalkan Ihya Ulumuddin dengan tawadhu. Jangan supan-supan kita membuangi sampah-sampah macam-macam, jangan. Kerjalah dengan riang gembira membuangi sampah tadi. Sebab di sini tempat urang menuntut ilmu dan beribadat, maka kita bapahala ganal banar memberasihi tempat ini. Pahamkah? Wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal 'akifin war ruk'is sujud. Jaka kadada nang jahat-jahat nitu, napa nang dibarasihi? Jaka kadada sampah, napa nang dibuang? Nah, itu. Nah, jadi lamun motor sampah sudah kadada lagi rusak, nah, kaluarakan motor nang hanyar-hanyar. Salah kah penderku nih? Motor hanyar-hanyar bisi, motor sampah rusak kada nang manggantiinya, dimapa nang maakut sampah mun motornya rusak? Hah? Kan sudah ditukarakan motor gasan sampah, sudah ditukarakan motor gasan urang nang sakit dan mati, ambulans. Ambulans. Napa lagi? Pemadam kebakaran sudah diurusakan lawan pemerintah pusat dan pemerintah kepala dan pemerintah lintuhut. Sehingga dapat di sini pemadam nang ganal banar, sehingga kada tapakai karena jalan halus kada kawa masuk. Napa lagi? Han, dilatih pulang anak cucu di sini cara-cara memadamkan kebakaran. Kada gampangan. Pak pertama kali latihan, naik di atas pemadam, pemadamnya ganal. Bunyinya kan kaya itu, kalau kaya orang batinju aja telah. Sakalinya haro talanggar tegangan listrik. Malam. Nah, apa ya? Kada kelihatan lah tali listrik bahalang. Motor tinggi pada kena. Untung ikam nang nini tadi sudah dikinumi rasa. Urang nginum rasa tu di apa, di air timbul. Kada mati kecuali rasanya keluar dulu. Jadi apabila muak rasa, mati tu gara-gara. Rasa napa kah tahu. Cukup sudah kuburan ditukarakan. Di sini kuburan ditukarakan 10 juta. Guru nang nukarakan. Kemudian nang dalam regol tiap sabuah rumah dalapan ikung. 8 kali 17. Itu nang cara itu. Kemudian berhubung tanahnya labihan, maka kembali kepada nang asal menukar. Siapa nang dibuat sidin masuk, siapa nang kada, kada. Jadi kada ada masalah jatah, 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 jatah itu kada ada masalah. Ini napa? Bah, abah tu ja kada adil. Si anu dibuat ka kubur sini, aku kada dibuat, maka aku anak sidin jua, anak angkat sidin jua, berarti abah kada adil. Maaf, abah ni ngarannya Zaini, bukan adil. Enak aja, mulai manabas siapa, nang menduiti siapa, nang nukar siapa, regolnya nang bayar duit siapa, regol kuburan. Ada nyaman aja bapander macam-macam. Mati sudah dipadahakan, jangan manukar tanah rumah aja. Nang parmulaan ditukar tanah gasan kubur saurang sakulawargaan, supaya lamunnya mati kada lagi bakubur di lain. Utamaakan kubur dulu sebelum rumah. Ini napa, yuhibbunad dur wa yansaunal kubur. Mautamakan tanah bangunan, kada ingat manukar tanah cagar pakuburan. Akhirnya ujar Nabi, "Hum bura'a'u minni wa ana bari'u minhum." Orang itu melepaskan diri dari aku, aku pun berlepas diri daripadanya. Utamakan tanah kubur ditukar dulu. Kaya abah nukar tanah kubur nih, mulai di sini sampai ka sini, gasan sakulawargaan. Limbah itu sabahagian kawa, di antaranya nang di dalam regol, nang wassabiqunal awwalun minal muhajirin ini, itu disiapakan sabaris muat dalapan urang. Lamun sudah sabuah rumah nini nah, dapat lapan, dibuatinya lapan sudah, kada kawa lagi tu masuk. Pas sudah untuk lapan ikung sabaris. Kada kawa mangajar lagi ulun, umpat pulang di higanya. Nyaman aja, enak aja. Nah, apalagi sudah aku blak-blak kan kini bapander udah. Karena apa banyak banar jamaah ditukarakan pulang di sana, dingarani Muhibbin ngarannya. Aku nang manukarakan lawan dua ikung bini Haji Abdul Karim dan anak buah sidin samunyaan dikumpulakan ditukari, baakad dan pulang minta bagiakan warisannya, sabab Tuji Karim ampun tanahnya mati, bisi bini dua, anak banyak, dibagiakannya samunyaannya selesai sudah. Minta, imbah itu berhubung sorong parlu jua duit, dijual nitu. Nah, lalu sakian panjang, sakian lebar dijual lawan urang nang handak bisi alkah di sana. Baujung sadikit. Kanapa jadi baujung? Handak nukar nang lain pulang tambahannya. Sabab sahabat kada mungkin bakurang, batambah haja. Itulah usaha ikhtiar aku dipimpin guruku. Nah, itu. Manyiapakan gasan kakawanan nang baulah rumah sini ada bisi alkah. Nah, sakarang habis alkahnya sudah, biar ikam handak manukar di sana kadada lagi. Dahulu nang disuruh jaga di sana ada urang Jawa sikung, urang Amuntai sikung. Sekarang urang Amuntai-nya kadada lagi, urang Jawa-nya kadada lagi. Lalu kadada nang maharagu menjaga di sana. Maka oleh sebab itu, kasian urang nang bisi alkah di sana. Banyak diisii urang lain nang mati kada katahuan. Ini nang berat banar nih. Kanapa jadi batanam di alkah urang? Maka setiap nang bisi alkah di sana ada surat tanda inya bisi. Bahari diatur, nah, nyawa anu ai, nyawa anu ai, tukang tabuk di sana. Pabila ada orang mambawa surat ini, berarti bujur milik inya. Diupah pulang nang manunggui kuburan ini. Kada gagampangan tak mulai ikam. Wayah ini aku sudah parak banar mati sudah, jadi kada tapi kawa nang kaya itu lagi gawian. Cuma manyampaiakan dengan muntung aja, kada kawa maawaki lagi. Menduiti pang, menduiti urang manjaga itu, nang membarasihi kubur jua kada kawa lagi, sabab aku wahini duit perlu cagar baobat cuci darah dan lainnya. Jadi sudah jua ujar Haji Awi, tuhuk pian sudahnya, Haji Awi ini tahu banar. Tuhuk pian limpat pada kemampuan sudah maurus masyarakat ni, Haji Awi. Jangan tapi gaduh lagi pian sudah pian. Haji Awi kaya itu inya. Inya tahu banar pang mulai dari kita ni. Mun rasa-rasanya kada ikhlas jua maurus ini tuh. Ya ka duitnya, ya ka awaknya, pikirannya kada ikhlas jua. Cuma nyaman pang urang. Urang tanyaman. Nang 17 buah rumah ada sudah sabaris lapan ikung. Jadi nyaman inya ada nang mati buatnya situ, tapi tinggal lapan aja. Lamun sebuah rumah nang di dalam regol nih, sebuah rumah urangnya batiga, tiga kelompok, babarang aja batiga, kada baampat kayaknya. Artinya 10, 20, 30, 40, sebuah rumah umpama, kada bagaduh nitu. Pokoknya jatahnya hanya lapan ikung. Bisa. Lawan regolnya apaan? Asal usulnya mas kali nang hutan, hutan, hutan lalu sini asal usulnya kada gampang. Nang bakarja karas siang malam tahu lah ikam, Utuh Pandi itu lah, Haji Said nah, lawan Dulah, Haji Awi. Batiga nitu ikam ta, nang hutan labat di sini asalnya batiga nitu ta. Lalu jadi kampung kaya ini nah. Lalu Haji Awi ada kasalahannya diungkai-ungkai, Dulah ada kasalahan diungkai-ungkai, Utuh Pandi ada kasalahan diungkai-ungkai. Allah Ta'ala apabila manusia ta, kasalahan lawan kabagusannya ditimbang, apabila banyak nang bagus, surga. Ada manusia ini 1000 kabaikannya, satu kasalahannya, hilang nang 1000. Manusia. Urang handak malihat manusia itu, nang kabaikannya barapa, kasalahannya barapa, kasalahannya tu barapa, kabujurannya barapa. Mun sama bujur lawan salah, surga itu Tuhan nang maatur. Apalagi tabanyak nang bujur daripada nang kada bujurnya. Ini kada panas satahun ujan satitik. Kabaikan urang saling banyakan. Mbah ada kasalahan sadikit aja, muma lalu aja dibekot. Mun aku kada papa lagi wahini kan, insya Allah aja apa ka apa ka. Sebab fasbir sabran jamila, umurku kada lawas lagi. Umur kada lawas lagi, kada lawas lagi sudah. Mun dokter batakun ada kaluhan napa, kadada jar ku. Pabila bapadah kaluhan nang ai batambah obat. Jaka obat nitu inya nang mambayar keren, sorang jua duitnya. Itu nang kaya itu dah sabahagian dokter kadanya sunyaan pang. Ini ada kaluhan napa? Kadada. Bisa sudah. Ini nah baminggu-minggu sudah kada sing kamihan, satitik kamih kadada. Bisa aku bapadah lawan dokter, kada bakamih jar ku. Pariksa jar, USG. Itu sudah kalau nang kaya itu caranya prostat. Prostat jar penyakit urang tuha nah, tatutup pangamihan. Jadi dimapa akalnya kalau sudah nyata prostat itu? Kan dipariksa, mbah nyata prostat dimapa? Dioperasi. Inyalah nang bayari pamariksaan, inyalah nang bayar operasi. Sorong jua, cucuk banar. Kada maingatakan nih guru ini nah badagang kada, bahuma kada, apa kada. Kaitulah sudah. Kada mun aku sarik, tapi kada katuju. Coba rasakan ikam saminggu kada bakamih, napa rasanya? Kaya mapa ari-ari? Sedangkan tugas tatap seminggu tiga kali, Sabtu, Kemis, Minggu. Walaupun keadaan ari-ari rasa pecah, marantang. Napa? Ini nah pulang pinggang nah, ya kesta ngarannya di pinggang nih marantan sama lawan bisul nang handak maangkut nanah. Itu kistanya itu udah anu menyatu dengan dua ginjal. Sudah. Luar angkasa sakitnya adalah batungging-tungging handak mencari nyaman. Apa? Sakulawargaan aku kada ada panyakit kista, aku aja sikung dibari Tuhan. Kista ini menurut dokter balum ada obatnya sebab balum dikatahui panyababnya. Dan ini mulai proses kajadian anak dalam parut baimbai lawan panyakit ngitu. Ngarannya panyakit pambawaan, bukan pendatang, lain. Lain pendatang. Udah. Bakantut kada mau jua, darah. Udah 5 hari kasing kantutan. Coba ikam pikirakan kada bakantut 5 hari, nang kaya apa? Untung bariga masih mau. Oh, ya. Ada jua lagi kantut ke atas. Padahal nang kaya ini nah, dipentingakan banar nang ngaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mambacaakan kitab, wa yu'allimuhumul kitab. Rasulullah wa yu'allimuhum al-kitab. Nang dipentingakan nang ini, walaupun sorong nang kalu dokter memadahkan istirahat haja sudah. Jawabanku, nang jadi baobat ini gasan menerusakan wa yu'allimuhumul kitab, itu jadi baobat. Ya kada yu'allimuhumul kitab, kada perlu baobat lagi, lebih baik mati aja. Ah, salah, lebih baik kawin tuh. Ikam tahu kah urang cuci darah dah? Urang cuci darah tuh bisa ampih nangnya cuci darahnya. Panyababnya salah satu dari tiga. Pertama, dinyatakan ampih cuci darah karena jantungnya sudah bangkak, kada kawa lagi dipakai mesin. Lamun dipakai mesin, mati. Jadi dokter maampihi, kada usah cuci darah lagi. Nang kada paham, urang tu baik panyakitnya kadinya pang, kada kawa lagi diobati lawan mesin, jantungnya bangkak, pecah jantungnya, mati ai. Baarti dokter nang cuci darah tu nang mamatii. Inya indah matii urang, jadi inya kada usah lagi cuci darah, sabuting panyabab ampih. Nang kadua jadi ampih cuci darah, tahulah, karena darahnya itu tensinya turun. 60 per 50 misalnya, kada kawa dicuci lagi, mati urang itu. Jadi dinyatakan ampih cuci darah. Dianggap oleh orang lain, kawa aja jar urang cuci darah, baik panyakitnya, jadi kada lagi. Bukan karena itu. Nang katiga, jantungnya kuat, darahnya normal. Kanapa jadi ampih? Duit kada mayu. Nah, dimapa ikam? Duit kada mayu. Kulawarga kada manulungi mambayariakan. Kalu pang batatorokan kulawarga, kada. Kalu pang tatangga-tatangga nang bisi motor banyak-banyak manulungi, kada jua. Han, dimapa? Seorang diri, limbahnya sehat, urang nang marabutakan kasehatannya. Limbahnya garing, dibiarakannya sarongonan bausaha. Tapi ujarku tadi, samunyaan kajadian dari Allah, nang marobah Allah jua. Oleh sebab itu, kembalilah kepada Allah haja. Jangan mamikirakan makhluk ini, kena tasalahakan lawan makhluk, kena tamamai lawan makhluk. Padahal urangnya la yadur wa la yanfa jua. Hah? Lam yuharrik wa lam yusakkin jua urangnya. Matinya nyaman lawan Tuhan, nang ya, lawan Tuhan nyaman banar. Apalagi Tuhan pabila kada dipintai sarik, pabila dipintai imung. Manusia pabila kada dipintai imung, pabila dipintai marangut. Jadi baik lawan Allah Ta'ala aja udah. Sedang-sedang aja lawan makhluk. Iya, jadi aku nih kada kaluar lagi batis pada rumah, kacawali ka rumah sakit lawan ka langgar sini. Lain pada itu aku kada mau lagi batis bajalan. Hah? Langgar cagar membawa seorang ke surga. Rumah sakit gasan seorang kawa ke langgar. Mbah cuci darah di rumah sakit kawa ke langgar. Itu yang gunakan batis sudah. Nah, si ikam-ikam pang dipadahakan sudah, ini masanya di rumah aja, jangan tapi katuju bejalanan. Ini masanya sudah bediam, jangan tapi katuju lagi beceramah. Sudah dipadahakan, ikamnya dipadahi sudah. Tapi ikamnya katuju bejajalanan, katuju beceramah, ikam nang kada maasi ngarannya. Sudah dipadahakan, pabila kada maasi lawan paguruan, anak setan. Sudah kalo? Nah, urang banaja nak mari makan itu anak setan. Teruskan. Teruskan, Jami. Bupati sudah dipadahi, kepala kodim sudah dipadahi, kapolres sudah dipadahi, gubernur sudah dipadahi, wakil gubernur sudah dipadahi, kepala DPR sudah dipadahi, mangaji, mangaji agama, umpat hadir di pengajian agama. Jangan waktu habis mengurus dunia aja, isi seminggu sekali hari Minggu barang datang. Limbah asar sampai magrib sudah, limbah magrib bulik, sebab kada katuju lawan urang bamulutan, biar aja. Nang panting mangaji ini nah. Dokter-dokteran dikiau, dibari macam-macam, itu ini macam-macam supaya mangaji di sini lah. Nah, mbah tugas hanyar datang, mbah kada tugas kada datang lagi, udah. Ngalih banar kambing ini diurus, layak banar. Bukan mangaji lawan aku kada, nang dibaca kitab, berarti mangaji lawan nang mangarang kitab. Ya ka aku nang manyusun mangarangnya, boleh jadi mangaji lawan aku ngarannya. Kita supaya ikhlas, yang maknanya tabarri minal hauli wal quwwah, pakai kitab. Jadi kalau bakitab, berarti kita termasuk murid jua oleh nang mangarang kitab. Tidak ada merasa manggurui lawan urang. Si urang ini kadada merasa baguru jua pulang, sama-sama gurunya kitab. Rata di situ, kadada takabur, kadada napa-napa, kadada, asal bakitab. Matinya Nabi Muhammad, wa yu'allimuhumul kitab. Oleh sebab itu aku sampaikan lagi waktu ijtima tadi, lamunnya bujur ijtimana, jangan ada lagi kawan-kawanku ini nang bacaramah tanpa kitab. Artinya mun handak jua baca kitab. Qala al-muallif rahimahullah, baca kitab. Jangan yang terhormat, yang terhormat, yang terhormat, yang terhormat. Jangan lagi sudah, apalagi kita itu batablig, bacaramah itu bukan di masjid, bukan di surau, bukan di sekolahan, bukan di rumah, tatapi di tanah. Tanahnya nitu pulang lapangan gasan urang bamain golop atawa urang sepak bola. Hari ini mulai Barito Putra main. Minta sumbayang hajat Barito Putra lawan aku supaya menang. Guru nang garing disuruhnya mendoakan inya sepak bola, cucuk banar. Kada hakun dan doakan sabab nyawa salawar handap. Kasian Datu Basirih, Habib Hamid Basirih itu nang ampun napa wilayah di Banjar, kasian. Repot sidin maurus anak buah sidin. Datu Kalampayan maurus Martapura ni repot jua. Wilayah masing-masing, kawalian tu kan masing-masing. Ni maurus di sini, ni maurus di sini, bagus tu. Tapi nya babagi nyaman aja. Kalau Banjar, Habib Hamid ampun urusan, Martapura Datu Kalampayan ampun urusan. Kita ni di mana? Di Martapura, berarti kita termasuk naungan payung Datu Kalampayan. Kanapa sorong nang banaung paharatnya, paiyanya dari Kalampayan? Wih, inggan mana janggut? Lawan Usama aja sudah handap janggut pada Usama bin Laden. Basombong-sombong di kampung urang, di daerah urang. Daerah Datu Kalampayan ni tahu kah? Baadab-adab lawan Datu Kalampayan. Ini nah, satu aja. Kalau kita mau memakainya, melihat akan kebaikan Allah, lalu kita syukur, niscaya lengkap segala nikmat nang ada lawan Tuhan diunjuk lawan kita. Nang belum ada pun didatangakannya. Coba. Sugih dunia akhirat kalau orang menyatakan syukur kepada Allah. Jadi nang mana pina sakit-sakit hidup ini, jangankan ayam dibari urang, umpan dibari urang, ayam sorong diambil maling. Rahatan maharam, ayam rahatan maharam intalu, datang maling, inya urangnya kada syukur lawan Tuhan. Melihat maling, oh ayamnya ada, intalunya ada. Diambilnya umanya, ditinggalinya surat. Sekarang ja umanya aku ambil. Lamun anaknya kena ganal, aku ambil pulang. Selama inya belum ganal, haraguakan dulu. Wassalam, ujar maling. Paham jua kata? Amunnya kada syukur lawan Tuhan, wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Mun kada syukur itu disiksa Tuhan, nang ada diambil, nang kadada kada diunjuk sama sekali. Bisa rugi banar. Mun kada syukur lawan Tuhan. Jadi jangan menyalahkan guru, sorong jua. Nang kada bisa basyukur lawan Tuhan, jadi kaya ini hidup sakitnya. Salawat yang akmal, sampurna, basarta sejahtera yang sampurna atas penghulu kita Nabi sallallahu alaihi wasallam dan atas sekalian keluarganya dan sekalian sahabatnya. Nah, kita yakin pula bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan semua kulawarga sidin, termasuk bini sidin, kulawarga jua. Kemudian segala sahabat sidin, urang mana aja. Salman Farisi itu kan urang Paris. Ya kalo, Paris tu napa ya wahini kah? Perancis. Ujar Nabi, "Salmanu minna ahlul bait." Bermula Salman ini kulawarga unda. Nah, padahal urang Perancis. Kalu pang katurunan Sayyidina Hasan Husin kada, si Salman ini urang Perancis, tapi ujar Nabi, ahlul bait unda. Nah, jadi kedudukan ahlul bait itu pasti ada. Ketentuan orang ini ahlul bait pasti ada. Buktinya Salman dimasukakan kamari. Padahal kan ada turunan Hasan Husin radhiyallahu anhuma. Segala sahabat Nabi, mintu tah, segala. Ingatakan segalanya. Apabila sapalih sahabat Nabi, ngarannya madhab Syiah. Syiah itu sapalih aja, Sayyidina Ali aja, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Abu Bakar, dihinanya. Nah, biasa Syiah ini kalau nya memakai kupiah hirang, surbannya hirang. Itu biasa tah. Hati-hati kam tah. Lamunnya bakakawinan, hei, kada bamahar-maharan, kada basaksi-saksian, kada bawali-walian. Hati-hati banar, kita di Martapura ni sudah habis guru-gurunya nang tuha-tuha. Lamun masuk nang bubuhan pendatang, nang Syiah-Syiah ni, lalu mungkin nang sugih-sugih dulu mandiamakan ka rumah inya guring. Mungkin pulang nang bisi anak bujang mangawinakan lawan inya. Padahal Syiah. Nang mamadahakan ini Syiah dan Syiah ini jangan diumpati, kadada lagi urangnya nang manahan-nahanakan, urangnya sudah matian. Habib Anis Solo Daur jua masalah Syiah nini. Jakarta abut jua masalah Syiah nini. Han, dimapa di sini kada baabut-abut pang, nya balum ada. Mudahan aja pang jangan sampai masuk. Itu nang jadi kita nih parlu banar mangaji nang ahlus sunnah wal jamaah, jangan sampai taumpat-umpat madhab nang sasat, nang bid'ah itu. Tapi tadi sudah kita baca Fatihah, baca Yasin, baca salat kamilah basama-sama, lamun nang sarohonan saban malam aku maamalakan. Aku minta ahlikil kafarah wal mubtadi'ah wal musyrikin wal zalimin wa dammir a'da'ad din dan seterusnya itu. Masa urang nang banyak nang kini sikung-ikung kada kabul aminnya. Apalagi nang bangaran Amin banyak. Kita bukah ka Tuhan aja sudah, kita ni madlum, kita ini didolim urang, segenap segi, segenap segi kita ini didolim urang. Jadi kita bukah lawan Tuhan aja, madlumun fantasir. Rabbi inni maghlubun fantasir. Kada parlu kita bademo-demoan, bamacam-macam, kada parlu. Kada parlu kuriak-kuriak. Awak disapui lawan nang macam-macam itu, lawan ter, lawan itu, lawan ini. Iih, pura-pura napa mati di dalam tanduan. Apa jua nitu. Bini-bini laki-laki batopeng. Bini-bini badua batopeng, bini-bini badua duduk batopeng. Nang sabuting topengnya Megawati, tulisannya di situ. Napa ngarannya, anak raja atau napa ngarannya? Putri Rajawati. Putri kah anak raja? Hamjahas nang sikungnya pulang. Jadi kisah ni Hamjahas ni napa? Raden Hamjahas jar. Kudatangan ini kisah urang susah banar. Salawar barapit-rapit nitu mandatangi lawan uma lawan abah lah. Hidup abahku dan ayahku. Aku maka am jar kamiskinan, kada kawa makan, kada kawa guring. Kaitu bademo nah. Dimapa tia? Kasian Hamjahas lawan apa, lawan anak Megawati waktu manonton itu kada guring. Waktu manonton, kan nya kawa guring pang waktu manonton. Kada usah, kaluan Tuhan aja. Inya kada kawa jua maobah-obah, kawalah inya maobah. Mun inya kawa maobah, bisi kudrat ngarannya inya. Mun inya kada bisi kudrat jua, kada, kita lawan Tuhan aja. Dan nang panting lawan kita, nang salah tu bukan urang, kita. Kanapa jadi hakun balaki urang nang kaya itu hakunnya? Mun cagar laki kan manyakiti lawan bini. Kanapa jadi hakun balaki lawan nang manyakiti? Coba pilih dulu usung. Kada manyakiti, manyamani aja, talioi, talioi. Kada, aku nang kada satujunya manyalahakan urang. Padahal nang sabanarnya sorong sasalah pilih. Nang dipilih itu urangnya sidik, amanah, tablig, fatonah. Lain dari nang ampat ini jangan dipilih. Sudah disampaikan, kanapa mamilih nang manusia nang idik ka tanah, tabalik, apa? Idik, amanah, tabalik ka tanah. Urang sidik, amanah, tablig, fatonah, inya kada, idik, amanah, tabalik ka tanah. Pada sakit. Sorong nang sudah ada aja nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan samunyaannya basifat ampat wajib, sidik, amanah, tablig, fatonah. Ini contoh lamun kita handak balaki, cari laki nang ampat ni sifatnya. Mun handak artinya maandak pamimpin, nang sifatnya ampat ini, satu aja jangan tatinggal daripada nang ampat ini. Pabilanya sorong jua mamilih tasalah, sorong nang kada bujur. Sama aja kamu salah lawan kada bujur. Nah, mamilih guru, guru nang kada anyak malajari, tabalik sorong bungul. Kanapa? Kanapa larang baguru lawan nang kada anyak? Coba gurunya anyak, jadi sorong tu dapat ilmu. Ini gurunya tahunya babarang aja, maknanya napa-napa asal dan bakul aja. Duit sorong sabulan diambil sidin sakian, palajarannya pukul 10 hanyar datang, tangah 11 bulikan, tiap hari Arba pere, karena gurunya saruan. Kanapa jadi sekolah di situ, sorong nang salah. Sudah tahu aja gurunya khianat itu, kanapa jadi umpat di situ sekolah? Sorong nang salah. Sedang kalu tah sudah? Sedang kalu? Aku ni mancariakan jalan supaya barataan umat Islam tu mangaji ilmu agama. Dahulu kita saban malam, saban hari. Kasian ya kalo, mun saban malam, saban hari ja aku handak mangaji terus-terusan haur, kada mangaji tatinggal. Diadakan pulang limbah Isya. Mulut dulu, hanyar imbah Isya pangajian. Ujar Ulu Sungai, kasian ja aku ja pukul 3 hanyar sampai ka rumah. Sedangkan di tangah jalan banyak perampok dan sebagainya. Ampih pulang limbah Isya. Ya kan? Limbah itu pulang, limbah asar saban hari, kada kawa aku jar. Kauyuhan datang di kantor, kauyuhan datang di toko, macam-macam, kada kawa aku. Dijadiakan pulang napa? Saminggu tiga kali. Kada kawa jua pulang jar. Lalu dianukan saminggu dua kali. Nah, nang dua kali ini kapada masyarakat nang umum, yaitu rakyat, napa? Nah, itu mangajinya hari Kamis, hari Ahad kawa. Kapada pagawai hari Ahad saja. Sebabnya haur hari Ahad tu nya pereh. Lamun sudah hari Ahad ini pagawai kada umpat jua mangaji, pabila pang malajari inya? Lamun sudah pagawainya kada mangaji, bininya pang, anaknya pang, minantunya pang. Lu timbul hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Saya'ti zamanun ala ummati yafirru minal ulama wal fuqaha, fayabtalihumullahu bi salasi baliyatin, ulaha yarfa'ullahu barakata min kasbihim, wa tsaniyah yusallitullahu alaihi sultanan zalima, wa tsalitsah yakhruju minad dunya bighairi iman." Artinya, akan timbul satu masa atas umatku yang mana umat-umatku di masa itu lagi kada mau lagi mengaji agama. Yafirru minal ulama wal fuqaha, bajauh daripada ulama tauhid dan tasawuf dan ulama fikih. Kada mau lagi mangaji, mangaji tasawuf kada, fikih kada, tauhid kada, kada mau. Lamun datang jua kapada tuan guru besar ini, urusan partai. Ya, kada urusan partainya kada datang. Urang disuruh datang tu jadi murid, mangaji, sidin mambuka waktu dua kali saminggu, umpat. Itu nang disuruh. Ni kada mah kaparluan gasan sorang duduk di kursi, datang. Mbah sudah duduk di kursi, taikat di kursi situ, kana paku. Paku kursi. Ini nah tanggung jawab menuntut ilmu agama mulai dilapik sampai mati, kanapa kada dipakai? Thalabul ilmi, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut ilmu agama mulai dilapik sampai mati. Ternyata kanapa jadi kada menuntut ilmu? Mintuha-mintuha ampih nuntut ilmu, ipar maruai ampih nuntut ilmu, asik badagang, ada nang ka Bandung, ada nang ka Jakarta, ada nang ka Betawi, ada nang ka situ kamari, ka Tulang Agung, ka Tulung Agung, macam-macam. Maninggalakan majelis pangajian. Nang babiniannya pulang ada nang ka atas langit katujuh, ada nang ka Masjidil Aqsa. Adapun tuan gurunya istiqomah, kada maninggalakan, mamantingakan majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang nang bajauh daripada ulama tauhid, ulama fikih, ulama tasawuf itu diturunkan Tuhan bala kapada semuanya. Tiga besar bala. Bala besar tiga. Pertama, Allah menghilangkan keberkatan dari semua usaha mereka. Ini ngarannya krisis usaha. Kada babarkat usaha. Jaka bahuma kada bapakoleh. Jaka badagang kada baujung. Jaka baulah parodok kada laku. Dan macam-macam. Barkat usaha diangkat Tuhan. Usahanya macam-macam, tapi kada payu. Satu. Nah, nang kadua, yusallitullah alaihim sultanan zalima. Istilahnya jaka Indonesia adalah banyak bisi parodok, tapi kada payu dikirim ke luar negeri. Kalah saingan. Gara-gara kada mau lagi mangaji lawan guru nang tiga pak ini. Padahal waktu dibari seminggu sakali nang pereh. Limbah asar pulang waktunya. Mun handak nang acara kulawarga, silahkan. Mulai subuh sampai napa, pukul 3. Itu hanyar mangaji, jaka ujar tah. Ibu-ibunya disediakan hari Sabtu pulang. Khusus Sabtu aja. Hah? Alhamdulillah, kalau di Martapura mendangar habar pang lawan bupati nih, apabila hari Sabtu jar babinian mengaji kemari. Jadi tugas babinian nang di kantor lalakian menggantinya. Nah, jadi kawa pegawai-pegawai nang di kantor tu mengaji hari Sabtu, gawiannya tetap ada nang menggantiakan lalakian. Kan bagus. Di kantor pulang jar bupati bajilbab pulang kan. Bagus kalo. Ni di Aceh tahu lah ikam. Semunyaan di tempat mana aja dihadanginya lawan jilbab. Pabila ada babinian kada jilbab, tangkapnya oleh polisi, pasanginya jilbab. Kada wani. Jadi babinian tu singgah di bujur polisi, masang jilbab, naik pulang sepeda motor, manya jauh pada polisi, jualnya jilbabnya. Jadi Aceh menyatakan bahwa anu apa ngarannya, kampung inya di situ menjalankan syariat Islam. Syariat Islamnya adalah jilbab. Syariat Islamnya jilbab. Adapun nang basalawar panjang babinian itu dibiarakan aja. Sebab itu bukan syariat Islam. Kira-kira pang lah. Memang kalau sudah rusak banar syariat, kada kawa kita sakakali. Jilbab barang dulu, jangan dilapas. Itu hanyar kena pulang salawar panjang itu. Subhanallah. Subhanallah. At-ta'anni minar rahman wal ajalah minas syaitan. Di rumah tangga kita aja, ada dulu bini misalnya, basalawar napa ngarannya nang kandal itu napa ngarannya? Salawar lopes. Bajunya baju lopes jua. Ya kalo, itu lalu nang anu pulang tu nah, nang model mintu nah, model koboi kah topi. Bini kita, nah kacamatanya pulang nang artinya silau orang melihat. Bini sorang basesengot pulang maka bini. Bini basesengot. Uma. Coba serem. Sepatu pulang sampai ka lintuhut. Got mana? Jadi jar nang laki di got tu banyak nang kuning. Tahi larut. Tunggal di kita mamadahi bini nih. Nah, itu. Topinya dulu dilapas. Hanyar rambutnya dipanjangi. Nya kada cocok. Biasa kan kalau batopi itu rambutnya handap, babinian. Lalakian pabila batopi rambutnya panjang. Jadi ngalih banar nih. Ya nang takisah laki-laki lawan laki-laki kawin. Sama si laki-laki kawin. Nang sikung rambut handap rambut, sangkan laki-laki. Nang sikung panjang rambut, sangkan bini-bini. Pangulunya kada ipih jua kawin apa nih. Sakali malam pertama sama ya lintuhut. Lintuhut artinya karas lawan ganal-ganalnya. Ingat kalo? Hah? Ingat kalo kisahnya? Ini ada kisah bahari di Martapura, urang kada tapi fasih baca Quran, bakiau urang Makkah supaya fasih baca Quran. Datang nang di Makkah nih, lalu maajar ngarannya Syekh. Wan guru tu kan Syekh kalo melajari Quran. Kanapa masih maajar Quran ni sidin sarongonan bujang gurunya? Maaf lah kalau ada guru Quran nang bujang di sini, aku kada manyindir kada. Ini aku bakisah. Lalu bini-bini nang Martapura ini kasian lawan tuan Syekh, kada bisi bini, sarongonan di sini. Jadi ujar nang urang Martapura nang bini-bini, aku ja mangawini sidin. Ujar kakawanan, jangan. Kada gampangan nyawa Arab, kada usah. Unda takutan kalau pina nyawa siup, kada tega, jangan. Bajangan nyawa. Jadi ujar bini-bini ini, unda sudah rancak bapangalaman. Ini urang rancak kawin, rancak balaki sudah ini. Kawin ai. Maukah Syekh pian kawin lawan ulun? Naam, jar Syekh. Kawin malam pertama nang ai lalu manggagap. Sakalinya Syekh, jar. Jangan babinian nih. Ini lintuhut kah? Kanapa? Gonol lawan karas. Jadi sangkan lintuhut. Ujar tuan Syekh, bujur. Ini butuh jua. Baurang fasih nyambat butuh, butuh. Jua, artinya jua. Wassalam. Sekian sekilas info. Jadi ikam kena masa dapat kabar ikam, lintuhut kah? Katawan. Nang kada mangaji sini tahu kisahnya. Ya kalo, mamintu-mintu ikam, papadaan ikam sana, katawan kah? Tapaham, tumbuh lagi, tumbuh lagi. Mun nang kada mangaji sini kada pahamnya. Kada pahamnya, teruskan. Katawan, nang sama mangaji, paham. Nang kada mangaji, nang apa diterusakan ja, katawan bubuhannya ja. Aduh. Sudah dipadahi, jangan. Ya, temenan pang jua. Paling anu, syekh ya. Ini lintuhut kah? Karas lawan gana-gananya dah. Tadi gampangan, pegang, bah. Oh, bukan, ya. Mutuh jua. Nah, ini. Nah, lalu salawat kepada Nabi dan kulawarga Nabi dan sahabat Nabi itu terus-terusan. Kita yakin bahwa Nabi tetap dapat rahmat Allah dan kesejahteraan. Kulawarga Nabi terus-terusan dapat salawat dan salam dari Allah. Sahabat Nabi terus-terusan jua mendapat salawat dan salam dari Allah Ta'ala. Paham kah? Oleh sebab itu ayatnya, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi," yusallun, fi'il terus-terusan. Fi'il mudhari. Terus-terusan. Di situlah kebesaran Nabi dan keluarga dan sahabatnya. Seterus-terusan Allah Ta'ala memberi rahmat dan kesejahteraan kepada mereka. Kita pang, lamun handak dapat rahmat, dapat sejahtera, baca salawat kepada nang tiga ikung nitu. Pertama Nabi, kedua keluarga, tiga sahabatnya. Sakadar kita banyak baca salawat kepada urang nang tiga itu, sakadar itu kita dapat keselamatan dan kenikmatan, rahmat. Nah, itu. Jadi amalannya dua sudah dalam khutbah ini. Pertama, kita ingat semunyaan sesuatu itu dari Allah, yaitu bismillah tadi. Paham kah? Nang kedua, pelajaran lagi supaya kita bersifat kasih sayang, itu Rahman Ar-Rahim. Nang ketiga, supaya kita itu selalu bersyukur kepada Allah. Nang keempat, supaya banyak-banyak salawat dan salam kepada Rasulullah, kulawarganya, dan sahabatnya. Hasilnya, kita itu selalu berhubungan kepada Allah, yaitu mengamalkan bismillah. Dan supaya kita selalu dikasihi oleh Allah dan makhluknya, karena Rahman Rahim kita pakai. Dan selalu kita pulang supaya nikmat nang ada ditambah-tambahkan lagi, yaitu dengan menyukurinya. Kemudian, supaya kita selamat dan dikasihi Allah Ta'ala, banyak-banyak membaca salawat. Mudah-mudahan nang sedikit dibacakan ini jadi manfaat dunia dan akhirat. Amin, Allahumma amin. Sebagai penyempurnaan hadis tadi, urang-urang nang bajauh daripada ulama fikih, tauhid, dan tasawuf tadi, pertama, berkat usahanya dicabut. Nang kadua, Allah Ta'ala maangkat atawa malantik akan pamarintah-pamarintah semuanya manyakiti lawan rakyatnya. Yo ikam. Kapala DPR kada maurus lawan rakyat. Bupati kada maurus lawan rakyat. Macam apa kita? Yo, kapala Kodim lawan kapala polisi kada maurus lawan keamanan. Macam apa kita? Pambakal kada tahu-tahu lawan kita ahli kampung. Macam apa kita? Zalim kena, kada melaksanakan tugasnya kada sekali. Asal duit dapat sebulan cukup udah. Kada tahu kaya apa urang. Gara-gara rombongan nang kada mau mangaji nini nah, itu penyebabnya nang jadi sampai terjadi krisis ekonomi dan sampai terjadi pemerintahan zalim, penyebabnya urang nang kada mau mangaji lawan tuan guru, itu penyebabnya. Nang katiga, mereka keluar dari dunia kada baiman, mati kafir. Oleh sebab itu, jangan sampai kita, bini kita, anak kita, minantu kita, tamasuk urang nang manyababakan bala tiga tadi. Mudah-mudahan rumah tangga kita ni samunyaan tamasuk urang nang manuntut ilmu agama. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Na'udzubika min ilmin la yanfa', min qalbin la yakhsha', wa min nafsin la tashba', wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan salihan maqbula wa qalban khashi'an mutawadhi'an wa shifaan min kulli maradin wa da'. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillahirabbil alamin. Ampun maaf.